sát khla thông. Nẹ bà mạnh chân nha chì kà, ta anh ta đất bộ mọt khla cháu. Đôi khla kà anh thà, mình mà nụ ạ cọ, dớ bộ mọt khla ni, hắn đã không chùm này à hà. Hai bận đào ở sạp, nợ bê chanh bì tì gần lành, rồi bọc luôn. Sát khla ta anh bị nật kà nhẹ gần tôi rồi bọc luôn. Đói sạp phía vẹ kể tệ, bà sân gần tôi rồi bọc vía trong ổ tờ tư ná. Vía trở ta chanh ta xoay nụ chùm này à hà nợ tư nụ. កាលណាខ្លាចូលមកក្នុងភូមិជាសញ្ញាបញ្ជាក់ថាមានជំងឺឬក៏ជំងឺរាតត្បាតសត្វឆ្មាគឺជាគ្រោះបាតឈីនៃកុលបិចពិសេសការលោតរបស់សត្វខ្លាក៏ប៉ុន្តែសត្វឆ្មាបានរក្សាទុកការសម្ងាត់ដោយកាយដីកប់អាចរបស់ខ្លួនប្រការដែលមានការរឹតត្បិតបែបនេះបណ្ដាលមកពីការស្អប់ដែលខ្លាមានចំពោះឆ្មា មនុស្សដែលមានប្រាជ្ញានិងអ្នកប្រាជ្ញដែលមិនបញ្ចេញចំណេះដឹងខាងវិទ្យាសាស្ត្ររបស់ខ្លួនឲ្យគេដឹងគឺប្រៀបបាននឹងខ្លាលក្ខរចកហើយបញ្ចេញតែពាក្យសម្ដីតែប៉ុណ្ណោះសត្វខ្លាឃ្មុំសត្វខ្លាឃ្មុំគឺជាខ្លាឃ្មុំតូចពណ៌ខ្មៅមានពណ៌លឿងព្រាលៗនៅកដែលគេស្គាល់នៅអឺរ៉ុបក្រោមឈ្មោះថាខ្លាឃ្មុំជ្វា អ្នកកាប់ឈើអ្នករកឃ្មុំចាត់ទុកជាមានភពសំណាងណាស់នៅពេលដែលជួបប្រទះនឹងអាចខ្លាឃ្មុំដែលជាគំនរក្រមួនដែលសត្វនេះជួដាក់តែមួយកន្លែងតែប៉ុណ្ណោះកាលណាគេឃើញខ្លាឃ្មុំឡើងដើមឈើដែលមានសម្បុកឃ្មុំគេអាចឡើងតាមក្រោយហើយគេខ្នងវាពេលឡើងទៅយកឃ្មុំខ្លាឃ្មុំតែងតែបិទភ្នែកដោយខ្លាឃ្មុំតិចភ្នែករបស់វា ហើយនៅពេលដែលយើងកេះខ្នងវាវាស្មានតែខ្លាឃ្មុំញីសុំចំណាយពីវាហើយវាក៏ប្រញាប់ប្រញាល់ហុចឲ្យមកជានិច្ចកាលភាពតស៊ូស្វិតស្វាញរបស់ឃ្មុំធ្វើឲ្យខ្លាឃ្មុំមិនអាចទ្រាំទ្របានហើយទម្លាក់ខ្លួនពីលើដើមឈើមកដីវាមានការឈឺចុកចាប់គ្មានចលនាជាច្រើនម៉ោងក៏ប៉ុន្តែបើមានដាច់របួសឬបាក់ឆ្អឹងវាអាចព្យាបាលដោយ ទឹកប្រមាត់របស់វាអ្នកកាប់ឈើអ្នករកឃ្មុំជួនកាលរងចាំការធ្លាក់របស់ខ្លាឃ្មុំបែបនេះដើម្បីសម្លាប់បង្ហើយនៅពេលដែលវាអស់កម្លាំងសត្វប្រមាកម្មរបស់សត្វប្រមាអាចយកមកធ្វើជាដងស្លាបកាហើយស្រីៗបានយកកម្មប្រមាធ្វើជាស្នៀតសក់អ្នកធ្វើដំណើរដែលមានរបួសដោយបន្លាមមុតហើយដែលមិនអាចជួសយកបាននោះ ត្រូវដុតកំឡោយកម្មប្រមាលាជាមួយនឹងប្រេងដូងហើយយកមកលាបលើមុខរបួសបន្លាដែលមុតនោះនឹងធ្លាក់ចេញមកដោយខ្លួនឯងសត្វប្រមាចេះក្រឡោះប្រលែងកម្មពាក្យថាកម្មនោះមានន័យថាព្រួញរបស់វាដើម្បីបាញ់ផ្លែឈើយកមកពលគឺយកមកឆីហើយប្រសិនបើផ្លែឈើនោះមិនធ្លាក់ភ្លាមទេវានឹងត្រឡប់មកយកក្នុងរយៈពេល3ថ្ងៃក្រោយមក សត្វកណ្ដុលដៃដែលខំដោយសត្វកណ្ដុលមិនអាចដាំដោះអ្វីបានផលទេរហូតតដល់តែយកដៃនោះទៅលូកនៅផ្នែកខាងក្រោយនៃសត្វកន្ធាយលូកគូតកន្ធាយសត្វកន្ធឹកសត្វបើសត្វកន្ធឹកចូលមកក្នុងផ្ទះណាមួយគេចាត់ទុកដូចជាចង្រៃសត្វទំសាយ ក្នុងករណីដែលមានជំងឺរាតត្បាតគេត្រូវយកផ្លែត្រឡាចនិងក្បាលទំសាយដាក់នៅសសរក្រឡោងនៃខ្ទមឬក៏ផ្ទះគេអាចកម្ចាត់ជំងឺអាសន្នរោគមិនឲ្យបៀតបៀនបើសិនជាគេប្រទះឃើញសត្វទំសាយស្លាប់ដោយធម្មជាតិគឺស្លាប់ដោយឯងឯងត្រូវតែយកឆ្អឹងរបស់វាមកដាក់ក្នុងដើមកណ្ដាលគឺជាដើមឈើម្យ៉ាងដែលមានសំបកក្រាស់សម្រាប់យកមកធ្វើជាកំរាលទ្រព្យចន្លោះ យាងនឹងខ្នងដំរីហើយតមមិនមុជទឹកនៅថ្ងៃនោះការធ្វើបែបនេះនឹងធ្វើឲ្យភ្លៀងរាំងបើសិនជាគេចង់ឲ្យភ្លៀងរាំងយូរគេត្រូវរង់ចាំ 7 ថ្ងៃសិនសិមមុជទឹកការធ្វើរបៀបនេះគឺក្នុងគោលបំណងបញ្ឈប់ភ្លៀងដែលធ្លាក់ខ្លាំងពេកសត្វខ្ទីងពូជសត្វខ្ទីងដែលគួរឲ្យកត់សម្គាល់នោះគឺខ្ទីងពស់ គេឲ្យឈ្មោះបែបនេះព្រោះសត្វខ្ទីងនេះ វាស៊ីពស់ជាចំណីអាហារ
đòi vì dục này bảo vì vót đâm bộ cần đìa. Đại bố tên tại thua dùm rộng nơi nông rốn cần đìa nụ. Sạch tình này miên bố ra hòm prương prương. Lỡ bươn rồi bảo vì khi mình ở vầy bụi tâm bàn tê. Sạch tình này mất bằng sơ tục ách bảo vì nó lỡ đầy lại. Về vì chú ách, vì bái cơ giang bật nhập. Hái dục này rồi bảo vì vót bằng bài chật chài. Hai bài chài thế lẽ tới chừng ngày. Bộ nệ bảo mạnh hiện bánh sạch tình bố. Đại xa ta lẽ khá lũ nông rung chờ ta bẩn nó. Bố khá lạch vì lột mọc sẵn cực. Giang khăn châm lạch ở trà. Sẵn rồi bảo vía. Bảo dọc mọc thơ cho chân chín bẹ chỉ còn đầy. Ai bình chia sắp bố mình ở khám bàn. Kế mình trâu dọc đầy ta tiếp rộm. Các bà rồi bảo vía tế. Bố khá lạch mẹ tụi bố này chụt bước bố. Đại nơi chấp nâng rộm các bà nụ. Sắt cọp bầy, trâu tinh cọp bầy đã miễn đọc buôn. Hai mình trâu tinh cọp bầy đã miễn đọc pram tê. Kế mình trâu tinh cọp bầy đã bê giúp dục sáng về cuộc đời. Rứa cọp bầy đã sát ngô nở bê giúp tê. Trâu tinh cọp bầy nhí đã miễn bốc bọc màu. Hai mình trâu tinh cọp bầy nhí đã miễn bốc bọc rồi hòm tê. Nâng rô viên ai dục buôn chứ nằm cọp bầy chứ mô. Miền vị bắt trong đào nhì, vị bắt ní. Miền rì dịp về cho tràn khai. Hai vị bắt ní, cát miền lang. Nơi khăn nâng, bà hai bà mùi khai mặt đòn. Cò rộ bò vía làng thông nhàng khăn. Cứ làng cò. Cò bây ní, miền chùm nâng đào nhì nhàng khăn. Hai cà miền cổ thân nạ phong đài. Bần tập vì miền vị bắt lợt tị bấy. Cứ đào bế. Kriều vi hài nụ. Về đã kriêu bông vì hỏi, vì nâng tự tù rông nở cả bắt băng cầm lăng giang khlăng. Kriêu bông, mà chá ba này dây, tờ cánh cọ bầy rứa cô rộ bạc luôn thà. Mình mên chỉ ca xâm rạch tam tờ ca nật khớn, đã ái nâng tờ tự tù nở ca kriêu bông nỉ tê. Ca kriêu nỉ. Mình mên phơ láng tam ca bụi đam rộ bọc anh tê. Cứ chi tầm niêm tầm lọc bị bò ra nở ca mọc. Cứ ánh mình trong thơ rừng này tê. Tiếng là bê nì. Tiếng bê là tự ăn à cột. Mà chắc câu rư cọ bầy. Bạn riêng cho mà hộp chùm này đọc xa. Rư xa bật. Phải trả lại mùi mòn chùm mô thọt mùi. Xa chòm. Cầm nặt đam chết đem biến đọc xa nặng sật mù lù. Cứ xa thò. Rồi kê anh chơi bê bì snu ca. Cho vai nhí nhẹ ta tương lai. Sắt câu rư cọ bầy trâu trong chấp. Tên nâng đam chờ mùi. Bông phá lọc rồi bảo vía. Trớ ban tròn rất dàng khăn. Nơi phá náy khăn lờ. Đại xa ẩm bó. Hai viết nơi phá náy khăn kram. Đâm bây dốt bông chênh. Kê xa xa lờ mục rồi bốn nụ. Nóng cổ hùng đại kê viết nụ. Kê nhọt cầm tịch chuồng đại mốc ánh mắt. Sao mối phường, mơm bần lấy ẩm bẩn bền chơ, nâng xâm bọ bồn mòn. Rồi kệ đế nam về cắt nó làng vinh. Chuyên cá ai cắt mình ẩm bẩn có bần tay chỉ nhật nhọp viết bồn mền. Mình hạt cá bạp nì cắt làng tê. Nơi bê cá kriêu, bàn bình chấp, mà nụ bì nhẹ chỗ nó xong kháng cổ rư cọt bay. Hãy bỏ phái tờ lạc ai khi ta vinh ta mọc. Rùm lôn bì lờ khăn nông sắt châm nguồn bầy đòn. Đòi nợ bệ bỏ mặt đòn bà đón đi dậy thà. Xôm ai thoát. Đối phái tờ lạc. Hai nợ bệ là nghe tờ lọc mặc chôl krau vinh ai tiền tọt. Tờ ta miên ca prong bà giách. Cầm ai phái tờ lạc thịa ta lợt đầy. Bù viên nâng nằm ai miên bà phân nô chẳng rây. Thu ai sắp sắp. Bần tập mọc mòn châm mô có trớ bỏ lăng ta lợt bầy đòn đài. Hãy nị dây đà thà, xôm ai rà hà rà hôn đôi mòn. Hãy skol kráo đôi mòn skol trọng đài. Kê dục phai trà lạch tàu vi sra sra tà lơ mục rụt bùa. Hãy kê nị dây đà tiệt thà. Xôm ai thọt đôi trà lạch nì. Bần tập mò kê dục mòn chmô tật đắc. Chất mục rụt bùa đôi nị dây thà. Mòn xôm anh xì đằng cầu, đài vía ai cao miền làng. Mòn chmô trà lạch, sra lạc. Cứ chia tâm nấp xâm vật nẹ kriêu bồn. Khlo.
Cá kriêu bồng trở bàn phơ lang bằng tập bì cá khóc trở mọc. Cứ chỉ tổng vơ mũi đá cát miên lang nợ bê đá sát thông bình rụp bình riêng. Sát cô trở bàn kê chong chọp tên nâng đàm chơ giang chọp. Có nâng cơ bà rụp bảo vi có kê chong đáy. Nơi cần lại chân lo rung trở mọc tên bì đá sáng chinh kê. Kê cho nơi chăm cần lại nụ. Đói bà mà chôn mũi giang thông phơ bì rụp xây. Đại là chọc nâng mà chô rồi xây nút miếng chọc xài mũi để kế hào tha cần lọ. Hai kê tiên cần lọ nú rồi hốt đọc bẹ cần đá. Mà nụ bì nẹ, đại bài khăn ọc đã sạch cổ. Hai mà nẹ bàn chắp trong xài cần lọ ní. Tiên mọc, khang khuôn. Đàm bây thơ ai rôn cho nút rịt thông. Đào nị dây thà, chô ánh ta tạm kê, ca na kê đực ảnh. Nâu ai xinh ca na kê chọn ảnh. Mà nụ mà nẹ tiết. Có tiếng cần lọt nút mọc hàng luôn đai đòi thá tam biệt đợt đài nỉ rồi hái kỳ thơ chỉ lược tị bay mà đòn tiết bần tập mọc cần lọt nút trở chấp tên nâng snang rồi bỏ sạch cổ cần lọt nỉ ách ai kệ đặt cổ bán nhà nghề sửu chỉ nạch chắc cá kê chơi rơ vô thằng ngày bốt đá chỉ thằng ngày lọ bóng phát xâm rập khlót cho mọc cổ.